Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 9 Oktob. Nou demar bilten avek bann gran tit. Premye deba prezidansyel ant bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel pli tar sa mwan fek terminen. Sel group obzervater enternasyonal ki pe vin sirvey prosesis eleksyon in ariv dan pei e zot in al direk an karantenn pour 14 zour. Sesel in bouz en pa devan lo lalis rezilta performans dan konpetisyon Global Challenge, sorti 45yenm pour mont dan 44yenm pozisyon. Lazournen ansenyan dan bann lekol atraver pei in ozordi pran en lot lanpler, kot bann lekol in plito plante pour sa lokazyon. Nou al lo bann detay aprezan. Premye deba prezidansyel ant bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel pli tar sa mwan fek terminen en pti pe letan pase. Sa deba in donn bann kandida loportinite pour koz lo zot plan pour pei e osi fason ki zot pou adres plizyer defi ki pei pe fer fas avek si zot vin o pouvwar. Dan deba, sak kandida ti annan 1 minit pour reponn kestyon lo wit tenm. E apre, zot ti ganny 4 minit pour diskit lo sak tenm antre zot. Parmi ti annan size lekonomi, byennet sosyal, ledikasyon, drog. Mazorite sa bann tenm ki ti annan bokou deba e diskisyon parmi bann manm. Moderater sa deba ti Msye Bernardin Renaud e Madanm Patsy Athanase. E SBC in lans en survey pour ganny lopinyon piblik lo sa premye deba. Dan sa survey, nou pou demann manm piblik pour donn zot lenpresyon lo performans bann kandida lo sak sa wit tenm ki zot in fer deba lo la e osi zot pwennvi zeneral lo sa deba. Sa survey pou osi ed SBC dan son preparasyon pour dezyenm deba ki pou fer Vandredi prosen, le 16 Oktob. Manm piblik i kapab ganny akse avek sa survey lo paz Facebook SBC, Seychelles Broadcasting Corporation, e osi lo website SBC, www.sbc.sc. E kandida vis prezidan pour parti United Seychelles, Maurice Loustau-Lalanne, in dekrir sa deba konman en sikse e in dekrir performans Prezidan Faure konman ekselan. An vi ki istorik, mon'n ekout tre atantivman. E mwan, mon krwar ki in en sikse. Me sertennman pour Prezidan Faure, mon bezwen dir ou ki in ekselan. E si mon ti pou donn li en grad, mon koz bokou lo ledikasyon e grad lekol, mon pou donn li A plus. Mon pou donn li A plus senpleman akoz in reponn tou kestyon ki'n ganny poze, in enterakte korekteman e in anmenn tou son bann larepons, in demontre ki i annan en prezans, in demontre ki i annan en sharm, in demontre ki i annan en konviksyon, e pli enportan, in montre son leadership dan tou sa ki in reponn aswar. E fot espere in annan bann pti dyalog antre zot, sa bann kandida, kot seta ki'n punch en kou, lot in punch en kou, ki byen, in fer li pli enteresan. Me mwan, mon take away aswar, se ki Seselwa ki'n ekout sa deba, i bezwen santi li pli safe e pou fer plis ankor pour Sesel, Prezidan Faure se sa kandida. Lo son kote, kandida vis prezidansyel pour One Seychelles, Peter Sinon, in dir ki sa deba in montre lemonn ki Sesel i kapab fer en deba dan tou senserite e dan lape. Nou war trwa lider sa pei pe dyaloge, pe debat e pe met zot pwen delavan. So, mwan, mon krwar in en gran sikse e mon krwar i pou donn elektora en pli bon apersi lo zot kandida ki nou pou al war lo papye pour zot met zot tik apre ki zot in antann zot bann polisi. Petet ki mannyer ou'n vwar ou kandida in performe ozordi? Msye St Ange in fer parey son labitid, in fer parey nou ti ekspekte. I en zonm ki konn son dosye, akoz in preske ekri tousala, tou lenformasyon. Nou'n al rode, nou'n gannyen, e in prezant pozisyon Sesel. E o sant tou sa, tou sa ki in dir, se pour met Seselwa o sant nou devlopman. OK, sa in premye deba, nou konnen i pou annan en dezyenm. Petet i annan keksoz ki ou'n vwar, petet ki dezyenm deba i devret amelyore ki sa in premye? Mon krwar ki sa formil ki mon'n war la, i tre byen. I tre byen. Mon napa bokou nanryen pour mwan azoute lo la. E mon kontan ki SBC in angaz Seselwa pour demann kestyon, parey ou'n dir, nou'n ganny 700 kestyon. E kandida vis prezidan parti LDS in dekrir sa premye deba prezidansyel konman enn ki'n deroul byen e ki'n donn pep Seselwa loportinite analiz bann kandida lo sa ki zot kapab fer pour pei si zot ganny elekte. Pour en premye progranm ki'n ganny fer, ki istorik, mon krwar pep Seselwa ozordi in ganny sans pour zot vwar pour zot menm kapasite trwa dirizan potansyel. Zot in vwar kapasite sa bann dimoun pour zot kapab analize, konpran sa problenm e osi anmenmtan propoz solisyon. Mon krwar sa eleman kapab vwar ou bann kandida dan en fason ouver, fran, montre sa tolerans anver kanmarad, i en pa enportan, e lopozisyon in lager bokou pour kapab fer sa ozordi. E mon krwar sa i premye, i en siny rekonesans pour dir sa travay ki nou'n anmennen pour anmenn sanzman, sirtou kot i konsern laliberte lekspresyon, ti bon. E mon krwar pep Seselwa i ganny ankor en zouti pour li servi, pour li kapab fer en bon desizyon alavenir. E ou ti anndan lasal pe swiv en pti pe bann deliberasyon, e petet ou kandida mannyer ou'n vwar li, from sa angle ki ou pe regarde an deor? Mwan, mon'n vwar mon kandida, i solid lo son lipye, in mazin vit, parski pa bliye, zot donn ou en minit pour fer poz ou bann larepons. E in kapab reponn tou bann kestyon pour mwan dan en fason ki kler, ki fran, ki lozik e ki Seselwa in kapab konpran. Alor mon krwar in fer son travay ki i devret pour konvenk Seselwa ki i devret vin sa dirizan pour Sesel pour sa prosen 5 an. E si i annan en pti pe homework pour zot al fer dan zot lantouraz, kwa ki pou ete? Mon krwar homework i devret petet ki mannyer pour fer li en pti pe pli kourt ankor, parler nou ti desot en pti gin, e petet eklersi par avek de trwa pti legzanp kot i kapab. Me mon krwar zeneralman in al vreman byen. Nou'n osi ganny lopinyon en zenn fi lo sa deba prezidansyel, sa i Jenny Robinson. Mon war in byen ganny delivre, me petet zot ti a kapab ganny plis letan pour zot koz lo serten keksoz. Zot ti a ganny plis topik pour zot koz lo la ki, parey mwan, en zenn, mon ti a ganny en konpran plis. Apre osi, i annan bann sekter ki zot pa'n touse, ki nou, nou war konman i enportan pour nou. Petet next week zot kapab koz lo la. E sa deba prezidansyel pou repase demen 6 er diswar lo SBC 2. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Sel group obzervater enternasyonal ki pe vin sirvey prosesis eleksyon in ariv dan pei. Sa lekip 10 manm i sorti Eastern Africa Standby Force, EASF, e zot in al direk an karantenn pour 14 zour. Ti lo Ethiopian Airline ki sa group obzervater sorti dan bann pei Les Lafrik ti ariv dan pei apremidi. An vi COVID-19, apre ki bann formalite neseser ti'n fer anliny avek bann protokol lasante, zot pa ti sorti deor erport, me anbark dan bis anndan menm pour zot al direkteman dan karantenn Berjaya Beau-Vallon Bay. Sa bann obzervater i sorti Kenya, Letiopi, Somali, Burundi, Soudan ek Uganda. Nou'n koz avek responsab lenformasyon kot Sekretarya Eastern African Standby Force, EASF, Jules Waro, ki ti ariv dan pei avan yer. Interview ti par telefonn, vi ki dan sant karantenn Berjaya, Beau Vallon Bay. Sa bann obzervater, letan zot in arive ozordi, zot in al direkteman dan karantenn kot zot pou pas 14 zour. 14 zour i tonm le 22 Oktob. Nou konnen eleksyon i konmans le 22. Ki vedir premye zour eleksyon, zot pou partisipe konman lobzervater. Menm si nou dan karantenn, lobzervasyon i konmans apartir ozordi. Akoz, par egzanp, nou konnen pour dir konmela mazorite keksoz, par egzanp, bann progranm politik, i kapab ganny swiv atraver YouTube, tou bann parti politik i poste zot bann PPBs, presidential debate, i kapab ganny swiv. Nou annan obzervater ki koz franse, zot kapab konpran en pe kreol, e nou menm nou, nou kapab asiste zot. E lobzervasyon i osi pa zis fizikman lo teren. Me wi, i pou en pe difisil pour nou kapab al obzerv vote le 22, akoz nou annan obzervater pou sorti le 22. Savedir, prensipalman, nou ava kapab ganny bann stasyon spesyal le 23, apre zour prensipal le 24. Nou konnen la dan letan COVID, i annan sa bann zour ki zot bezwen pas an karantenn, petet akoz zot pa ti vin en pe pli boner pour ganny sans swiv en pti pe bann deroulman avan bann zour eleksyon li menm. En kantite obzervater zot bann pei i annan bann restriksyon. So pour bouz obzervater sorti dan diferan pei in vreman en defi. E nou'n sey nou mye pour nou kapab ariv a tan, pour nou kapab la zour vote. I pa'n fasil pour nou kapab met en tim ansanm. I annan menm serten pei ki nou'n envit zot akoz nou ti anvi en pli bon reprezantasyon bann pei Lafrik, me zot pa'n kapab vini akoz i annan serten pei ki zot lafrontyer pa ankor ouver ouswa i annan restriksyon mouvman. Alor se pour sa rezon ki'n fer li difisil. Sa group obzervater, eski zot annan lentansyon zwenn avek bann dimoun kle avan sa eleksyon? Nou progranm se ki byensir, nou pou annan obzervater ki pou ganny deplwaye, nou annan nou sef misyon ki nou pou osi pe rankontre avek bann kandida prezidansyel ki pe debout dan eleksyon. E sa nou pe fer li le 23, kot nou pou zwenn sa bann dimoun. Nou deza an kontak avek sosyete sivil. Nou, depi plis ki 2 semenn deza an kontak avek Biro Komisyon Eleksyon. Alor, i annan bann reyinyon, bann kontak konstan ki'n ganny fer, e i annan osi bann rankont atraver bann virtual meetings ki'n ganny organize. E lobzektif prensipal se swiv maksimonm sa prose, apre pour nou kapab fer bann rekomandasyon apre eleksyon. Lefe ki nou sel group obzervater enternasyonal, i enportan ki nou pe partaz sa bann lenformasyon avek lezot bann lorganizasyon e medya enternasyonal ki malerezman zot pa'n kapab deplwaye en misyon isi, e pour la senp rezon akoz sitiasyon COVID ki'n fer li difisil pour annan lezot group obzervater. E touzour sa ki konsern eleksyon, bann rezidan lakour dimoun aze i annan zot drwa pour partisip dan aktivite politik e resevwar viziter pandan ler vizit. Sa i reaksyon Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Marie-Josée Bonne, ki osi responsab lakour bann dimoun aze. Son reaksyon i swiv deklarasyon ki Harid ti fer konsernan en lansenny kot lakour bann dimoun aze ki defann aktivis parti politik rantre dan sa bann landrwa. Harid ti dir dan son deklarasyon ki sa lansenny ti pe restrikte drwa politik sa bann rezidan. Ti annan sa nesesite pour nou met en restriksyon. Me in hindsight ki nou ti vwar ki petet nou ti mal dan sa bann mo ki nou ti servi, e nou ti'n fer en lot lansenny ki nou ti'n dir nou restrikte tou group. I annan komanter ki'n ganny fer ki i annan menm bann serten aktivis ki petet in mekontan ou in vin en pe vyolan. Wi, wi. E ti sa bann rezon prensipal akoz. Akoz nou pa kapab annan en sitiasyon ki akoz ou le met ou pwennvi politik, ou pou antre, ou pou vin zour administrater, akoz i pe dir ou, nou pa pe kapab entertain konmsi en gran group dimoun. Ou bezwen fer sir ki ou abide par sa bann prensip ki nou met an plas, nou dir sanitize, nou bezwen pran ou tanperatir. Si ou krwar pour dir sa pa aplik pour ou, obviously nou bezwen konmsi rod en fason pour nou kapab protez sa bann dimoun ki anndan. Ki mesaz ou annan pour anvoye pour bann leaders politik ki zot bann aktivis pe fer sa bann akt parey? I annan ki'n call mwan zot menm. E zot in konpran rezondet, e zot in menm dir ki si i annan okenn zot bann aktivis ki pe fer sa bann tel aksyon, zis fer zot konnen. Zot in donn mwan nimero telefonn osi, tou ki mon kapab call, e zot kapab koz avek zot bann aktivis. Sa desizyon ki zot in pran la, napa nanryen pour fer pour favoriz okenn parti. Desizyon ki ganny pran, i pa pour favoriz ni enn ni lot parti politik. Desizyon i ganny pran pirman pour nou kapab sofgard nou bann rezidan. Swivan bann komanter Anthony Derjacques, avoka Msye Alexander Pierre dan Nouvel yer, dan ka difamasyon Alain St Ange kont Msye Pierre, Msye Ian Delaurier in kontakte SBC pour klarifye serten pwen ki i dir in gannyen lo son size. I dir dan son interview, Msye Derjacques in donn lenpresyon ki se li avek Msye Vincent Padayachy ki ti'n donn lenformasyon Msye Alexander konsernan bann, Msye Pierre plito, konsernan bann alegasyon koripsyon ki ti pe arive dan parti pour met lo Facebook. I dir ki sa pa vre e se pa zot ki ti donn sa lenformasyon Msye Pierre. Mon le fer sorti ki sa i totalman fo. Zanmen mon'n donn okenn dokiman avek Msye Derjacques ou son kliyan pour pas lo Facebook. Kote in ganny son lenformasyon, either vre ou fo, mon pa konnen. OK? Me mwan, mon pa'n zanmen donn okenn lenformasyon e okenn dokiman a kliyan Msye Derjacques, Msye Pierre. What about affidavit ki i ti dir ti gannyen apre sa, zot ti donnen selman? Wi, akoz mwan, ki arive, nou annan minutes of the meeting. Minutes of the meeting, ki mannyer in ariv dan son lanmen, mon pa konnen. Ou pe dir lekel? Son avoka avek Msye Pierre, mon ti ganny telefonn. Akoz Msye Pierre, mon konn li byen. Menm son avoka. Nou konn kanmarad. Ti mon le war mwan, mon ti al war zot. E ti mon annan sa, okouran sa minutes. Mon dir li, wi, minutes of the meeting ki nou ti hold. Akoz mon non ti la konman prezan lo sa minutes. E mon dir, be ou kapab sertifye ki sa minutes i vre? Mon dir, well, the minute was the minute held. Bon, kapab sinyen dokiman ki sa i vre, no problem. A mon dir, certify ki sa minutes i vre, se tou. E apre, dan sa bout ki Msye Derjacques i dir, lefet ki Lakour pa'n aksepte sa bann affidavit pour bann rezon ki ti eksplike, ki zot in aksepte ou zot de, Msye Padayachy, pour vin ankour Zanvye lannen prosenn, pour vin zot menm donn bann levidans. Non, sa personn pa koz ek mwan lo la. E mwan, si mon pou al ankour, sel keksoz ki mon kapab sertifye, se ki sa minutes, wi, en meeting ki ti arive. Mon pa ankor dir wi ou non. E pour note ki Msye Vincent Padayachy ti osi kontakte SBC pour li osi fer serten leklersisman swivan sa interview ki Msye Derjacques, kot i ti dir, parey Msye Delaurier, li osi i pa ti'n donn okenn lenformasyon Msye Pierre konsernan bann alegasyon koripsyon dan parti One Seychelles, parey in ganny dir dan interview yer swar. Nou kontinyen avek nouvel. Sesel in bouz en pa devan lo lalis rezilta performans dan konpetisyon Global Challenge sa semenn. Sa i apre ki organizater sa konpetisyon in revwar travay bann partisipan. Sa i fer ki sa semenn, lekip Sesel in ariv dan 44enm pozisyon parmi 175 pei. Lekip ki ti pran par dan sa konpetisyon in rankontre Vis Prezidan Vincent Meriton State House bomaten. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki responsab portfolyo lenformasyon e teknolozi kominikasyon, ti rankontre bann manm lekip Sesel ki'n pran par dan konpetisyon Global Challenge ki ti fer ant le 1er Zilyet e le 25 Septanm sa lannen. Lekip i konpri bann etidyan sorti lekol Anse Aux Pins Primer, Segonder Anse Boileau, Anse Royale, Beau Vallon, Independence School e International School. Zot ti ganny akonpannyen par kat konseye ki'n ed zot dan sa konpetisyon. Vis Prezidan Meriton in fer resorti ki bann lezot zenn i devret sezi bann loportinite parey e annan sa laswaf pour aprann. We are proud of you. But continue. This is not a one-off. It is just the beginning of a long journey, of a 1,000-mile journey, which has started with a very first small step. But for us to succeed, there has to be this thirst for knowledge in the young people themselves, the will to learn more, and the support of their parents to ensure that their children avail of opportunities that society put to the young generation, and qualified teachers in a community that really supports learning. So I think all these factors put together can only result in success. Parmi bann proze ki lekip Sesel in fer, i annan en avyon an papye, desen en robot ek en kasket sofistike. Dan sa lekip, i annan sis etidyan lekol, parmi selman en fiy. Sa i Ashley Barbe, en etidyan P6, lekol primer Anse Aux Pins. Nou santi mwan proud, vi ki nou fer sa an en team. Nou ti fer bann pti soz prezantasyon e mon ti'n donn bann pti detrwa bout ladan, bann pti invention ki nou ti'n fer tou. Par egzanp? Par egzanp, sa helmet, vi ki Mika ki ti fer, nou ti ekout li, nou ti dir li koumsa, OK, apre nou ti dir bann detrwa bout tou ki manke avek. Ou se etidyan primer, osi sel fiy, petet ki lankourazman pour donn lezot zenn parey ou bann manrmay primer? Mon ti a dir zot partisipe e i ava ed zot e zot i konman bann fiy osi, nou kapab fer tou keksoz ki bann garson kapab fer zot osi. De semenn pase, Sesel ti ganny premye rezilta, klase 46yenm lo lalis parmi 175 pei. En konpetisyon sere avek Montenegro. En semenn pli tar, Sesel i mont par en pwen, 45yenm. E sa semenn, in mont ankor pour vin 44yenm. Responsab sa lekip, ki osi sef egzekitif NISTI, Xavier Estico, i dir ki sa i en bon nouvel pour lekip Sesel e i panse ki sa rezilta ki la i final. La, mon krwar akoz zot tou bann pei in submit, zot pe regard the overall tally of that. E nou'n al lo website, nou vwar ki nou'n mont 44yenm lo ranking, ki sa i fer nou mont ankor de pwen pli o kot nou ti dir ofisyelman. E sa pour nou i bon, akoz nou pe improve nou ranking. NISTI i anvizaze anmenn progranm STEM, ki vedir lasyans, teknolozi, enzenyeri e matematik, dan tou lekol pour donn etidyan plis loportinite devlope e ariv lo menm nivo parey sa group ki'n pran par dan konpetisyon Global Challenge. E parmi manm sa delegasyon ki'n zwenn Vis Prezidan ti syantis Seselwa, Dokter Ralph Etienne Cummings, i travay avek Liniversite Johns Hopkins Lanmerik. Me depi komansman sa lannen, i isi Sesel kot i pe travay an kolaborasyon avek NISTI. Liniversite Johns Hopkins, kot Dokter Etienne Cummings i travay, i enn bann lenstitisyon enternasyonal ki pe fer resers pour trouv en vaksen pour COVID-19. Dokter Etienne Cummings i dir ki i annan serten son bann koleg ki pe travay direkteman dan sa resers, me i dir ki ankor difisil pour dir kan ki lemonn i kapab vwar en vaksen pour sa maladi. Johns Hopkins i en pli gran liniversite e resers an medikal, biomedikal dan lemonn. Prezan nou annan en kantite bann profeser ki'n ganny bann gran pri konman Nobel Prize and so on. Zot tou i annan en bon pe ki pe travay lo sa problenm COVID, se konpran sa viris epi konpran meyer pour defeat sa viris. Zot enn parmi bann lenstitisyon ki pe ede pour rod en vaksen? I annan de resers ki pe fer ladan, wi. Selman mon pa kapab dir ou konmsi konbyen in arive pour le moman. E mwan mon konnen pour dir i annan mon bann koleg menm dan, konmsi ki travay preski ek mwan ki pe travay dan sa size. Petet ki pli vit posib, ou panse zot kapab war en vaksen pour sa maladi? Sa i difisil, en? I mean, mon krwar i posib kekfwa i ava annan enn, kekfwa dan, you know, by spring, konmsi dan Avril, Me, koumsa. Selman problenm se pour teste li, pour fer sir ki i mars byen, i napa okenn side effects, i pa pour fer dimoun pli malad ki byen, ki apre osi pour fer li sir ki kapab ariv kot tou dimoun pour ed enough dimoun pour fer li fer, you know, pour li vin effective. Sa ki keksoz pli difisil. Pour distribye, kanmenm ou war en vaksin, kanmenm ou ganny sa vaksin dan tou dimoun. Sa ki difisil. Pour komemor Lazournen Ansenyan dan bann lekol piblik atraver pei ozordi, sak lekol in plant enn ou plizyer pye dibwa. Sa aktivite ti pran plas zis 10 er bomaten. I ti pe ranplas bann festivite labitid anliny avek bann gidans Departman Lasante. Nou lekip ti al swiv sa aktivite kot lekol segonder Anse Boileau. Bwadnat, en plant andemik ki trouve lo bann zil granitik Sesel, i plant ki direktris lekol segonder Anse Boileau, Miss Gina Labiche, in plante bomaten. Sa i en donasyon Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Bwadnat, ki vin en gro pye dibwa, ti servi bokou dan konstriksyon lakaz e meb lontan. I annan plizyer sa bann plant dan zarden botanik e osi enn ase remarkab devan mezon Keo de Quincy, kot Departman Zafer Etranzer Mont Fleuri. Answit, ansenyan e etidyan sa lekol segonder, spesyalman en group etidyan istwar, in osi plant trwa pye palm apele Christmas palm, sorti kot Sant Biodiversite. Sa i en plant egzotik ki'n entrodwir konman en plant dekorasyon Sesel. Sa i fason prensipal ki bann lekol in selebre Lazournen Ansenyan dan lekol ozordi, dan en lanbyans byen kalm, olye bann festivite. I en zes senbolik ki tou lekol pe fer ozordi, a lokazyon Teachers' Day, kot nou'n ganny demande pour plant en plant ansanm avek enn de teacher. Nou'n pran en teacher ki lontan i la kot lekol, apre enn ki en pti pe nouvo, en new teacher, ek zanfan ki pe aspire pour vin en teacher. Alors, nou espere sa plant i a la, e lezot dimoun ki a vini, i ava en souvenir osi pour nou ki'n pas kot sa lekol. Bann etidyan osi paret ki zot in byen akey sa sanzman. Ozordi mon kontan en zour ki bann mis ava selebre. And mon war ki bann mis in ed nou dan en kantite fason ki zot ava kontinyen ed nou ziska ler nou fini lekol e dan lefitir. And mon apresye zot bokou, mon dir zot kontinyen fer sa ki byen. Loportinite pour plant sa bann pye dibwa, akoz mon konnen pe al fini S5, e mon kapab kit en pti souvenir pour lekol Anse Boileau. Mwan, ler, si mon vin en teacher menm, i depan, si mon vin dan lekol Anse Boileau, mon kapab vini get mon pye dibwa ki mon'n plante tou. Bann teacher, mon swet zot Happy Teachers' Day, selebre byen, anmize. Dan lakour lekol segonder Anse Boileau i deza annan en varyete plant, ki enkli bann palm, fler e sirtou fri, enkli serten ki pe fleri e aporte. Mon pa konnen si lekol pou benefisye, hopefully, me selman nou pe servi sa loportinite pour montre zanfan ki mannyer pour plante. So, nou'n aste en pe plant avek biodiversite. Pandan leson lagrikiltir, zanfan i vini, i vin aprann konman plante. E zanfan osi, mon krwar, in pran li byen akoz zot, letan nou ti annan Children's Day, nou ti dir, vi ki dan letan COVID, nou pa pe fer aktivite, so pareyman pour teachers osi, nou pa pe fer aktivite, gran aktivite. Me par kont, i annan bann zanfan ki'n prepar pti aktivite dan laklas avek zot teacher, pti prezantasyon, sa ki'n fer zot pti kart. Sa in take place bomaten e in al byen. Zis akote kot lekol primer Anse Boileau, zot in profite pour plant en pye zavoka e en pye bilenbi dan zot lakour lekol kot deza i osi annan en varyete lezot plant. Labank Santral Sesel in pibliy rapor son konsey egzekitif. Sa rapor anyel i eksplik travay bann manm konsey ek zot bann aktivite e son bann sanzman enportan ki zot in fer pour lannen 2019. Labank Santral ti adopte Kod Transparans Fon Moneter Enternasyonal ki ti pibliye an 2019. E sa in permet fourni leksplikasyon pli detaye lo fonksyon ek pouvwar Labank Santral, pouvwar bann delege konsey ek rol bann manm egzekitif. Sa labank i dir i angaze pour donn lenformasyon lo bann aktivite board an konformite avek bon gouvernans ek lendepandans sa labank e osi latransparans ek rann kont, pardon. Pli byen kordin e amenaz bann proze e bann fon i de parmi plizyer difikilte ki bezwen ganny adrese pour devlopman bann proze ICD. Sa bann pwen ti ganny leve pandan en rankont ki ti fer pour evalye e revwar distans ki bann proze ki dan plan 2019-2020 in arive. Sa rankont ICD avek bann partner tel ki Departman Lasante, Departman Gouvernman Lokal, Minister Ledikasyon, sete pour diskit bann progre, lakonplisman e defi ki bann diferan sekter in rankontre dan devlopman zot bann proze pandan lenplimantasyon Plan Daksyon 2019-2020. Sef Egzekitif ICD, Shirley Chopy, i dir ki tou proze i diferan e sansib, an prenan kont ki zanfan osi i devlop vitman. Sak bann partner in annan plizyer proze ki swa in fini oubyen pa ankor konplete. Lo kote Departman Lasante, dan senk proze zot in kapab enplimant selman trwa, e de lezot pe rankontre en pe difikilte avek konstrent lespas pour met bann fasilite e servis. Zafer Sosyal zot osi zot annan senk proze. Dan zot prezantasyon zot in fer resorti ki zot in akonpli preski 50 poursan e ankor zot pe rankontre problenm pour ranmas lenformasyon. Zot pe fer progranm lo parenting, zot bezwen konn en pti pe bann diferan paran ki ganny zanfan anba laz, zot le travay avek, so zot bezwen travay bann lezot sekter pour zot share data, share lenformasyon pour li kapab enplimant sa proze byen. Lo nivo devlopman kominoter, mon kapab dir zot bann progre i fantastik, akoz zot pe met bann lenfrastriktir dan kominote, bann fasilite pour paran access, sirtou daycare. Apre ki en gran demann, apre bann playground pour, i bon pour devlopman fizik bann zanfan. So, zot in rankontre en pti pe delay, i toutafe normal akoz ou konnen dan konstriksyon, annan ler i annan retar, me selman sa ki nou kontan, nou pou annan kat daycare ki pou ouver zot laport disi lafen lannen e konmans zot servis lannen prosenn. Lo kote ledikasyon, zot annan de proze zot osi. Enn i sa sant kot site, kot i annan bann resours ki bann teachers i kapab servi, bann childminders e zot dimoun an deor ki'n fini konplete, in konmans enplimante. E zot annan zot en lot proze tracking progre bann zanfan ki'n rankontre en pe difikilte. Apre sa proze in sanz en pti pe son fason enplimante, akoz mon prezimen zot ti'n konmans li lo en not en pe anbisye. ICD li menm in annan senk proze e laplipar in fini materyalize. Selman de ki zot pe esper rapor. Madanm Chopy i dir ki zot tre konekte avek zot bann partner ki annan proze pour fer avek zanfan. Apre sa forum, plizyer rekomandasyon in ganny fer, sirtou bann departman ou minister ki ankor pe vwar zot pe ganny difikilte pour finaliz zot plan ki zot in prezante. Nou bezwen get en pti pe lo kote sipor dan bann sekter. So, i annan en tim ki travay lo bann proze, anmenmtan nou son management ki li exercise oversight. So, nou bezwen fer sir ki sa de bout i konekte e ki bann dimoun i ganny sa sipor. Nou bezwen fer sir. Sa i enn. Dezyenm, nou bezwen al get en pti pe, petet annan en diskisyon avek Minister Finans pour nou al gete ki mannyer kekfwa zot kapab pli byen siport nou pour donn nou en pti pe plis resours finansyel pour nou kapab enplimant bann proze, petet atraver bann fon ki deza la. Pa neseser kekfwa i bezwen donn larzan dan tou sekter, me i kapab met li dan en fon santral, parey nou annan National ECCE Trust Fund, etcetera. ICD menm i annan en grant account ki nou kapab ganny en pti pe plis larzan, ki nou kapab, nou nou a zer sa fon, prezan bann sekter, zot ava enplimant zot bann proze, nou ava fer bann peyman neseser. So, si nou ganny en pti pe plis fon, obviously, nou ava fer plis pour bann zanfan. Nou'n ariv sa sant lekselans dan domenn pti anfans. I annan bokou ankor ki reste pour fer. Nou'n fer kantite. An relasyon avek progranm parti politik ki ti pase yer swar lo SBC pour distrik Glacis, Lasosyasyon Peser Glacis dir ki kondann deklarasyon ki enn son manm egzekitif ti dir lo non lasosyasyon an sipor kandida Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Dan en kominike, komite egzekitif sa lasosyasyon i dir ki pwennvi ki sa manm in eksprimen i pa pwennvi lasosyasyon, akoz sa lasosyasyon pa afilye avek okenn parti politik e okenn denominasyon relizye, e ki deklarasyon sa manm i kont kod etik lasosyasyon peser Glacis. I azoute ki lasosyasyon i groupe e travay pour tou bann peser dan distrik Glacis. Lakonpannyen lotri Maz Million in anonse ki pou annan plis ganyan pri par lao 1 milyon roupi dan son prosen lotri Maz Million ki son tiraz pou fer lafen Desanm. Pou osi annan plis pri konpare avek lezot lotri oparavan e tiket osi pou pli bon marse. Sef egzekitif sa lakonpannyen ti pe koz pandan seremoni pour remet pri avek bann ganyan lotri Mini Maz pandan en seremoni ki ti fer resaman kot Treasure Cove Bel Ombre. Dan sa lotri ti annan 21 pri, enkli Star Prize 1.5 milyon roupi ki ti ranporte par Gilbert Bouchereau ki reste Anse La Mouche. Sete son madanm e son fiy ki ti aksepte son tyek dan son labsans. Premye pri 1 milyon roupi ranporte par Joachim Sullivan ki reste Beau Vallon. Sef egzekitif lakonpannyen Maz Million, Marie-France McGregor, i dir ki zot in vann 33 000 tiket pour Mini Maz Million e pour zot prosen lotri Maz Million pou annan bokou plis pri e tiket osi pou pli bon marse. Mon vann tiket Maz Million, mon. Prezan, ler Ena ti vini, ti vin anmas bann kaye, 4 er mwens en kar koumsa. Ti reste, i annan enn ti reste trwa, enn ti reste kat. Mon ti dir li, be, mon a pran tou. Mon ti peye, mon ti pran tou sa ki ti reste. For the moment, nou pa tro asire ki mannyer nou pou invest, me selman, vi ki mon manman ki'n aste sa pour mon papa, nou pe invest li konman en fanmir, mwan, mon manman, mon papa ek mon frer, we will think of a way and nou pou invest sa larzan in a very good way for the family itself. Letan mon ti al aste tiket, mon ti dir dan mwan menm pour dir mon pe aste sa pour fer kado mon lekor pour mon aniverser. Mon aste tiket, zanmen ki mon gannyen. Mon rapel letan mon ti annan 9 an, mon papa ti aste tiket bingo, ti met lo mon non, mon ti ganny 10 000 roupi letan mon ti annan 9 an. Apard sa, zanmen mon ganny ankor. Be prezan, ou pe mazinen ki ou pou fer ek sa larzan? Aprezan, non. Pankor okenn lide ki pou fer, a deside apre. La kot nou ete dan nou sitiasyon ekonomik, nou pa krwar nou devret vann en tiket 1000 roupi. Pri i en pti pe pli ba, akoz tiket son pri, son kou i pli ba. So nou pou anmas mwens larzan, me selman nou pou, si dimoun i asize i fer son kalkil, zot pou war ki lakantite donnen i vo pour sa 500 roupi. Apre, dezyenm keksoz, konmsi toultan dimoun i dir ou, i pa fair pour en sel dimoun ganny 5 milyon roupi, anmenmtan i annan dimoun ki dir ou mon le mon gro pri, be selman avek 500 roupi, sa voyaz an Desanm pou annan trwa dimoun ki pou ganny milyon. Nou annan en pri 2 milyon roupi, nou annan en pri 1.5, apre nou annan en pri 1 milyon. Apre nou desann avek nou bann pri 500 000, 250, etsetera, etsetera. Nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.